Llyfr am hanes bardd Hedd Wyn ydi Diffodd y Sêr. Mi ddoth o rwsyd neu gilydd I fod. O'n I a criw o ffrindiau ni wedi mynd drosodd I Wlad Belg ac wedi mynd I weld beth Hedd Wyn wrth gwrs a amryw o filwyr ifanc eraill o'r ardal. A pan ddoes I nôl teimlo bod angen deud y stori mewn ffordd. Llyfr ar gyfer bobl ifanc benna ydy Diffodd y Sêr wrth gwrs mae hi nofel dwi'n meddwl sydd yn gobeithio'n apelio at bob oed lle. O'n i'n awyddus iawn I ddod â bywyd pobl ifanc I mewn iddi hi a wedyn wrth gwrs beth sydd genna fi yma di stori Annie sef chwaer Hedd Wyn a Laura I ffrind gorau hi a yr poena sydd yn dŵad wrth dyfu fyny sut da ni'n creu ffrindiau, sut da ni yn cadw'n ffrindiau a math yna bethau sydd yn cael ei ymdrin yn y nofel hefyd lle. Oes gan Lloyd George fab dwad, gofynnodd. Dwn I ddim sti. Ella fod ganddo fo ac ella I fod o'n Ffrainc fath dy dad, meddwl Nina. Na, fysa mab Lloyd George, y prif weinidog ei hun ddim yn gorfod mynd I Ffrainc siŵr. Ond tysa ganddo fo fab, mi fyswn ni'n I brodi foli, a mi fyswn ni'n cael modrwy a charag fawr fel hon arni. Doeddwn ni ddim yn gweld sut y gallai Laura brodi mab I ddyn pwysig fel Lloyd George, ond doeddwn ni ddim yn mynd I ddeud gair. Mae Elis yn deud o gan bawb hawl I freuddwydion. O'n I wrth y modd, mae rai mi ddeud pan glywys I bod fi wedi ennill y wobr. Mae hwn yn lyfr dwi'n deimlo sydd yn arbennig I mi oherwydd y cysylltiadau yn lleol lle. Felly dwi'n meddwl bod yn eitha arbennig mod I wedi ennill efo Diffodd y Sêr lle yn ytrach na'r un arall.